Next question hi minung nih kan tonmi harnak ti bantuk hi Pathian nih a khaukhihmi a si maw? Silole khaukhih timi a um maw? Khaukhih timi harnak tong lai tong lai lo tu Pathian khaukhih lo. Khaukhih Theodore Calvin nih chuahpi ata Sauren Calvin tam deuh nih khaukhih kong khan chim lengmang i keimah zong hi keimah si fundamental hleice in Calvinist ah khan master kai ka si. Patient Calvinism le Calvinism nih cun tel si Efesa ngan pali le cun Rome ngan pariat i zei kan pariat a me 29 29 30 kha kan lak i khaukhih ti Bawipa nih hai hi harnak tong seh te ho man khaukhih lo hi hel ta seh te ho man khaukhih lo Jesuh Khrih chung tua Efesa chim duh deuh cu Jesuh Khrih a zummi paoh cu khamh an si lai te khamhnak cu Khrih chungah kan zapi te kan khaukhih a zummi paoh caah khan general si hi pa cu hell ah tla lai tla lai lo te pakhat na khaukhih na Bible um lo mah le duh thimnak te a kalmi si Adam sual lawngah mi vialte sual kan si sihmanhsehlaw Adam sual lawngah na thi lai lo nangmah i a chung mi sualnak tu nih an thihter lai. For example, keimah nih COVID ka ngei, keimah nih transmit ka tuah i keimah lawngah na thi lai lo, COVID ruangah na thi lai. Asinain COVID an phortu cu keimah ka si. Cu ve bantuk cu Adam sual ruangah kan thi lai lo. Cu ve second Adam Jesuh Khrih nih cun mi vialte khamnak kan pek dih. Sihmanhsehlaw mi vialte automatic kham kan si lai lo. A zummi lawng. Cu zumh khawhnak thazaang cu si automatic Bawipa kan pek caah kanmah le duh thimnak sakmi lawng te si. Cu hohmanh Bawipa nih kham khih lo. Pahnihnak, kan tuanmi harnak vialte Bawipa nih khaukhih timi maw predestined timi kha a man lo mi si. Khaukhih lo. Bawipa nih voi tampi cu zei si Pathian nih harnak hi kan pekmi si lo. Satan tu nih nifatin kha kan doh peng. Asinain Pathian nih relationship a ṭhat cu amah nih a phun kan tuah peng. Asinain Pathian zei kan rel lo tikah cun, for example, like kem nih khan Amy kha ka thong. Asinain nangmah nih khan Amy khan na dawt caah na kham caah ka thong ko lo. Okay? Asinain voi khat nan na si. Nan na sik caah ka thong ṭhan na kham piak ding ti lo. Zeiruangah nan rem ti lo caah mah te ka khen khawh. Cu ve bantuk khan nifatin khi harsatnak buainak in Satan nih kan hrawh kan duh. Cu ruangah cun Johan ngan pahra hme pahra zei te Satan pa cu hrawh awk le fir awk le thah awk ah ra te. Ni chiar kanmah hrawh awk ah ce ahcun Peter pakhatnak sak lo men ngan pathumnak in zei te ngan panganak in zei te Satan pa cu nanmah hrawh awk caah khan nanmah hrawh awk caah chet le ni sakhi ka seh lai ka an bawh peng hna te. Cucaah ralrin te nan um lai te. Ni chiar Satan pa nih harsatnak pe kan timh chuan selaw Pathian in relationship thla kan cam, Bawipa kan i pehtlaih ca zei si voi tam amah nih kan kham piak caah harnak kan tong lo. Asinain thlacam kan dai thlang, Pathian duhnak kan tuah lo te voi tampi cu Satan nih harnak kan pek te Bawipa kha um ko. Le um ko cucaah Bawipa nih harnak ka pek ti zong in na ti khawh si nain an pekmi cu harnak thatlonak cu Satan sila an protect pek ti lo. Zeiruangah amah lo in zeihmanh na si kho lo timi cawnpiak an duh caah a hnu ah khan, aw Bawipa, ka zumh lo caah, thla ka cam lo caah problem te kan kir ṭhan caah predestined si lo, khaukhihmi si lo. Okay, le khaukhih timi biafang pawl kha cu throw away, Bible he a kalhmi si. Theory si kha Calvinism ti au si. Okay, theory si, Bible si lo.